Аллаху Ӏамаш бенна хиннад ер, йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал Даьла шоллагӀа Мухьаммад пайхамара. Вай устаза хьажийна болар вай. Даьла элча, устаз зӀамига хинна ӀобоагӀача маттара шайхашта, устазашта, овлияшта. Даьла элчан асхьабашта дезалашта, вай устаз Даьла намаза тӀадахар болар вай. Даьла элчан устаз болар Салим, Абу Бакра, Башира болар. Цар персахча ма баьбо хьакъ долаш. Укх Нурдина сагӀийна дукхача тӀехьа тӀалуш даьшта, ноаношта, вежарашта, дижашта болар вай. Цар тӀера сагӀа вай мел бола хьакъ долаш, тӀехьа баш вай мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, дижашта болар вай. Везан Даьла, мел цар баш белахь. Бале Ӏазап хьакъ вар Дала, бале Ӏазап хьакъ вар Дала. Бале Ӏазап де воацар даржа гӀулакх да Дала совгӀат. Дала ший вай цар я вай пайхамара умматах болба, вай Дала пайхамара умматах болба. سبحان ربك رب العزة.